Bore da, blwyddyn 5. Dyma'r cyflwyniad ar gyfer tasg 1 lles. Gobeithio roeddech chi wedi llwyddo i ffeindio'r fideo o'r ddreinog a'r crwban yn iawn. Nawr te, eich tasg chi yw i greu cardiau fflach ar gyfer y iard. Mae'r adeg hon yn anodd iawn. Dydyn ni methu rhoi cwtches i eraill, ac mae rhaid i ni aros 2 fetr i ffwrdd mwyn aros yn ddiogel. Nawr te, rydyn ni eisiau i chi greu cardiau fflach sydd yn dangos neges pwysig yr hoffech ddangos i ffrind. Dyma rhai rydw i wedi gwneud. Shwmai. Rwyt ti'n werth y byd. Cwtch a chariad. A 5 uchel. Nawr te, gall eich neges ceisio codi calon eich ffrindiau, ond sicrhewch bod yr ysgrifen yn fawr ac yn lliwgar, fel bod nhw'n gallu ei weld o bell. Diolch yn fawr a phob lwc.